Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r hwyrol weddi Eglwys Dewi Sant ar gyfer y Sulgwyn. Heddiw yr ydym yn cofio am waith yr Ysbryd Glân, nid yn unig yn dod â'r eglwys i fodolaeth ar y Pentecost cyntaf hwnnw, ond hefyd am waith yr Ysbryd yn ein heglwys ni heddiw, yn ein harwain, ein grymuso a ie, yn ein dwysbigo o bryd i'w gilydd hefyd. Roedd di Sul nesaf, sef Sul y Drindod, i fod yn ddiwrnod pan oedd yr Eglwys yng Nghymru yn nodi canmlwyddiant ei dadgysylltiad gyda gwasanaethau mawreddog ym mhob un o'r eglwysi cadeiriol yng Nghymru. Gweitha'r modd, mae'r digwyddiadau i nodi'r canmlwyddiant wedi cael eu gosod o'r neilltu am y tro. Ond efallai bydd o ddiddordeb i chi ac yn nod bach i'r canmlwyddiant, yr ail emyn yn ein gwasanaeth heno yn gyfieithiad o'r Lladin gan ail Archesgob Cymru, sef y Parchedicaf Charles Alfred Green. Creawdwr ysbryd, tyrd ymwêl, a'r clonau nodwyd gynt a'th sêl. Ysbryd sanctaidd a gwirionedd disgyn arnom o ddifri. Tyrd y nerth dy ddylanwadau pur ein calonnau ni. Ein diddanydd, ein diddanydd, ydwyt at y ffordd i'r nef. Llewyrch ydwyt mewn tywyllwch, cysur mewn gofidiau blin. Nerth nid oes na gwir sanctaidd rwyf onid gennyt ti dy hun. Cynorthwya, cynorthwya ni a'th ras ar hyd y daith. Ti yw Arglwydd a'r Duw iawdwr, hebot cyfeilior ni wnawn. Cynnal ein cerddediad baenydd y math gysuron llawn, nes cyrhaeddyd, nes cyrhaeddyd bythol wynfyd yn y nef. Y mae cariad Duw eisoes wedi ei dywallt yn ein calonnau trwy'r Ysbryd Glân, y mae ef wedi ei roi i ni. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaeni nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb eu gwneud y pethau dylasam eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasam eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir a difeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd, agor ein gwefusau. A'n genau a fynega dy foliant. brysia i'n cynorthwyo. Arglwydd brysur ar ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân. Megis yr oedd yn y dechrau, y mae awr hon, ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Molwch yr Arglwydd. Moliannus dy enw'r Arglwydd. Enwch i'r Arglwydd caniad newydd, canys efe a wnaeth pethau rhyfedd, a'i ddeheulaw a'i fraich sanctaidd a barodd iddo fuddugoliaeth. Hysbysodd yr Arglwydd ei iachawdwriaeth, datguddiodd ei gyfiawnder yng ngolwg y cenhedloedd. Cofiodd ei drugaredd a'i wirionedd i Israel. Holl derfynau y ddaear a welsant, iachawdwriaeth ein Duw ni. Cenwch yn llafar i'r Arglwydd yr holl ddaear. Llefwch ac ymlawenhewch a chenwch. Cenwch i'r Arglwydd gyda'r delyn, gyda'r delyn a llef salm, a'r utgyrn a sain cornet, cenwch yn llafar o flaen yr Arglwydd y Brenin. Llued y môr a'i gyfiawnder, y byd a'r rhai a drigant o'i mewn. Cured y llifeiriaint ei dwylo, a chydganed y mynyddoedd o flaen yr Arglwydd. Canys y mae yn dyfod i farnu y ddaear, efe a farna byd a chyfiawnder a'r bobloedd ag uniondeb. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o lyfr Genesis. Un iaith ac un ymadrodd oedd eu holl fyd. Wrth ymdeithio yn y dwyrain, cafodd y bobl wastadedd yng ngwlad Sina a thrigo yno. A dywedasant wrth ei gilydd, Dewch, gwnewn briddfeini a'u crasu'n galed. Priddfeini oedd ganddynt yn lle cerrig, a ffug yn lle calch. Yna dywedasant, Dewch, adeiladwn i ni ddinas, a thŵr a'i ben yn y nefoedd, a gwnawn i ni enw rhag ein gwasgaru dros wyneb y holl ddaear. Disgynnodd yr Arglwydd i weld y ddinas a tŵr yr oedd meibion dynion wedi ei hadeiladu, a dwedodd, Y maent yn un bobl a chanddynt un iaith, a maent wedi dechrau gwneud hyn, a bellach ni rwystrir hwy mewn dim y bwriadant ei wneud. Dewch, disgynnwn, a chymysgu eu hiaith hwy yno, rhag iddynt ddeall ei gilydd yn siarad. Felly gwasgarodd yr Arglwydd hwy oddi yno dros wyneb y holl ddaear, a pheidiasant ag adeiladu y ddinas. Am hynny gelwir ei henw Babel, oherwydd yno y cymysgodd yr Arglwydd iaith y holl fyd, a gwasgarodd yr Arglwydd hwy oddi yno dros wyneb y holl ddaear. Fy henaid a fawrha'r Arglwydd, am hysbryd a lawenychodd yn Nuw fy iachawdwr. Canys efe a edrychodd ar ostyn ei grwyf ei wasanaeth ffyddus. Oblegid wele o hyn allan, yr holl genedlaethau a'm geilwon yn fydedig. Canys yr hwn sydd alluog a wnaeth i mi fawredd, a sanctaidd yw ei enw ef. Ai drugaredd sydd yn oes oesoedd ar y rhai a'i hofna ef. Efe a ddangosodd nerth a'i fraich, efe a wasgarodd y rhai palch eu calon, efe a dynodd i lawr y cedyrn o'i haistebau, ac a ddyrchafodd y rhai isel yr radd. Efe a lanwodd y rhai newynog â phethau da, ac anfonodd ymaith y rhai goludog mewn eisiau. Efe a gynorthwyodd ei was Israel, gan y cofio ei drugaredd, fel y dywedodd wrth ein tadau, Abraham a'i had yn dragywydd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o Lyfr yr Actau, pennod 10, adnod 34. A dechreuodd Pedr lefaru. Ar fy ngwir, meddai, rwy'n deall nad yw Duw yn dangos ffafriaeth, ond bod y sawl ym mhob cenedl sy'n ei ofni ac yn gweithredu cyfiawnder yn dderbyniol ganddo ef. Y gair hwn a anfonodd i feibion Israel gan gyhoeddi efengyl tangnefedd drwy Iesu Grist. Hwn yw Arglwydd pawb. Gwyddoch wir peth a fu drwy holl Jwdea, gan ddechrau yng Ngalilea, wedi'r bedydd a gyhoeddodd Ioan. Iesu o Nazareth. Y modd yr eneiniodd Duw ef â'r Ysbryd Glân ac â nerth. Aeth ef oddi amgylch gan wneud daioni ac iachau pawb oedd o dan ormes y diafol, am fod Duw gydag ef. Ac yr ydym ni'n dystion o'r holl bethau a wnaeth yng ngwlad yr Iddewon ac yn Jerusalem. A lladdasant ef, gan ei grogi ar groesbren. Ond cyfododd Duw ef ar y trydydd dydd, a pheri iddo ddod yn weledig. Nid i'r holl bobl, ond i dystion, oedd wedi eu rhagethol gan Dduw, sef i ni. Y rhai a fu'n cyd-fwyta ac yn cyd-yfed ag ef, wedi iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Gorchmynnodd i ni bregethu i'r bobl, a thystiolaethu mai hwn yw'r un a benodwyd gan Dduw yn farnwr y byw a'r meirw. I hwn y mae'r holl broffwydi'n tystio, y bydd pawb sy'n credu ynddo ef yn derbyn maddeuant pechodau trwy ei enw. Tra oedd Pedr yn dal i lefaru'r pethau hyn, syrthiodd yr Ysbryd Glân ar bawb oedd yn gwrando'r gair. Synnodd y credinwyr Iddewig, cynifer ag oedd wedi dod gyda Pedr, am fod dawn yr Ysbryd Glân wedi ei dywallt hyd yn oed ar y cenhedloedd. Oherwydd yr oeddent yn eu clywed yn llefaru â thafodau ac yn mawrygu Duw. Yna dywedodd Pedr, A all unrhyw un wrthod y dŵr i fedyddio'r rhain, a hwythau wedi derbyn yr Ysbryd Glân fel ninnau? A gorchmynnodd eu bedyddio hwy yn enw Iesu Grist. Yna gofynasant iddo aros am rai dyddiau. Yr awr hon arglwydd y goll hyngyd a pas, mewn tangnefedd yn ôl dy air, canys fy llygaid a welodd dy iachawdwriaeth. Yr hon a paratoais ger bron wyneb yr holl bobl, i fod yn oleuni oleu o'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i bobl Israel. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn Nuw Dad holl-gyfoethog, Creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig Fab ef, ein Harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fu farw, ac a gladdwyd, disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl-gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymun y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Yr Arglwydd a fo gyda chwi. A chyda ysbryd dithau. Gweddïwn. Arglwydd trugarha wrthym, Crist trugarha wrthym, Arglwydd trugarha wrthym. Ein Tad. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled y deyrnas, gweler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dy roi heddiw ein bara beunyddiol, a maddau Arglwydd, dangos drugaredd arnom. A chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder. A gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl. A bendithia dy etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines. A rhoi chynghorwyr doethineb. Arglwydd, dyrod angnefedd yn ein dyddiau. Ac amddiffyn ni byth yn nerthol. Duw, glanhau'n calonnau. Ac adnewydda ysbryd un iawn o'n mewn. O Dduw, a ddysgaist ar gyfenwi'r amser yma galonnau dy ffyddloniaid trwy anfon iddynt oleuni dy ysbryd glân. Dyroi ni trwy'r un ysbryd feddu barn gywir ym mhob peth, a llawenychu byth yn ei ddiddanwch gwynfydedig, trwy haeddiannau Iesu Grist ein Hiachawdwr, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi, yn undod yr un ysbryd, yn un Duw yn oes oesoedd. Amen. Oll alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, phob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boeni, gan ufuddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Goleuai'n tywyllwch a tylygwn i ti o Arglwydd, ac wrth fawr drugaredd amddiffyn ni rhag pob perygl ac enbydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig fab ein Gwaredwr Iesu Grist. Amen. Ac felly parhawn yn ein gweddïau a'n myfyrdodau. O Ysbryd sancteiddiolaf, meddianna ni a'th dangnefedd, goleua ni a'th wirionedd, cynnau ynom dy fflam, cryfha ni a'th nerth, gwna dy hun yn weladwy ynom, dyrchafa ni trwy ras i ras, o ogoniant i ogoniant. O Ysbryd yr Arglwydd, yr hwn wyt gyda'r Tad a'r Mab yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. Heddiw, wrth i ni goffhau am yr Ysbryd Glân yn cael ei dywallt ar y disgyblion cyntaf, megis gwynt grymus a fflamau tân, yn adnewyddu ei ffydd ac yn cyfnerthu at y gwaith o gyhoeddi'r Efengyl, a dwyn yr Eglwys Gristionogol i fodolaeth. Gweddïwn dros yr Eglwys heddiw. Gweddïwn am y dychymyg, gweddïwn am y dyfeisgarwch, gweddïwn am yr awydd yr adnewyddiad a ddaw yn unig oddi wrth yr Ysbryd Glân, fel y gallwn fod yn dyst ffyddlon a gweithgar i Grist yn ein dydd a'n hoes. Ysbryd y deffroadau mawr, gwna'r Eglwys eto yn allu mwy yn y byd ac yn ein cymunedau, yn glir ei gweledigaeth, yn broffwydol ei gair, ac yn sicr ei chenhadaeth. Trig ynddi yn wastadol i'w pherffeithio mewn cariad, fel y gweler dy rasol ffrwythau ar waith yn ei bywyd a'i haddoliad, ar iddi dystio i fawrion weithredoedd Duw ar waith yn ein byd ni heddiw, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Parhawn i weddïo dros anghenion y byd. Dros y gwledydd sydd yn parhau ymaflyd yn erbyn y coronafeirws, a hynny ag ychydig iawn o adnoddau meddygol. Gweddïwn dros wledydd a'i gwasanaethau iechyd wedi eu llesteirio o ganlyniad i flynyddoedd a blynyddoedd o ymladd a gwrthdaro mileinig. Cofiwn yn arbennig am y sefyllfaoedd yn Yemen a Gaza yn arbennig. Cofiwn hefyd am bawb a ffeithiwyd gan seiclon Amphan yn nwyrain India a Bangladesh. Ysbryd Sanctaidd, wyt ti fel y gwynt yn chwythu lle y mynni, ac yn cyffwrdd â holl brofiadau y bywyd dynol. Ysbryd Sanctaidd, Ysbryd Tangnefedd, tywys bobl ym mhob man i heddwch a chytgord, Gwared hwy o ormes a chreulondeb, bydd yn ddiddanwch a chysur i'r gwan a'r tlawd, yn gwmni i'r unig a'r trist, a dwys bigia arweinwyr cenhedloedd y ddaear i weithio er budd y mwyaf bregus, ac i ganfod gwerth undod yn ddynoliaeth fel teulu Duw, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Mewn byd sydd â chymaint o furiau yn gwahanu cyd-ddyn o'i gyd-ddyn, muriau sydd wedi eu hadeiladu trwy ofn a drwgdybiaeth, camddealltwriaeth ac anwybodaeth, cenfigen a thrachwant, a thrwy hen hanes yn gadael clwyfau sy'n dal yn gwaedu. Gweddïwn heno dros bawb a ffeithiwyd gan densiynau a ddaw o ganlyniad i hiliaeth, Cofiwn yn arbennig drigolion Minneapolis a rhannau eraill o'r Unol Daleithiau lle mae'r tensiynau wedi troi'n derfysg. Ymunwn â chri y salmydd, doed y dosturi atom ar frys. Dduw cariadus, fe'n gwnaethpwyd ni'n rhyfeddol ar dy ddelw dy hun. Trwy dy lân ysbryd, cynorthwya dy fyd i'th weld di ym mhob wyneb, ac i weld bod i bawb werth, bod i bawb galon sy'n curo ac sy'n caru, bod i bawb freuddwydion a dyheuadau, bod i bawb hawliau, bod i bawb enw ac urddas. Nertha dy holl bobl sy'n gweithio'n diflino i ddiddymu hiliaeth, anghyfiawnder ac anffafriaeth yn ein cymunedau, nes i ni gyda'n gilydd ennill y frwydr dros gyfiawnder hiliol. Gweddïwn hyn yn enw Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac felly gweddïwn dros yr anghenus, dros bawb sy'n teimlo'i ffydd yn wan a'i gofidiau neu llethu. Dros bawb sydd wedi bellhau oddi wrth Dduw ac sy'n ymbalfalu am ystyr a chyfeiriad i'w bywydau. Dros bawb sy'n pryderu am y dyfodol ac yn poeni am eu ceraint. O Dduw ein Tad nefol, trwy'r Ysbryd Glân yr wyt yn rhoi ni gysur a diddanwch, Felly cyflwynwn i'th dadol ymgelydd y rhai oll ag ystuddir neu sy'n gyfyng arnynt, ar fod yn wiw gennynt a'u diddanu a'u cymorth yn ôl eu hangen, gan roddi iddynt ymynedd da dan eu dioddefiadau, ac ymwared dedwydd o'u holl gystuddiau, drwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A gweddi o eiddo Hildegard o Bingen. O ysbryd glân, diddanydd, danllyd ysbryd, bywyd pob creadur, sanctaidd wyt ti, ti sy'n rhoi bodolaeth i bob peth. Sanctaidd wyt ti, ti wyt yn falm i'r rhai a glwyfwyd hyd at angau. Sanctaidd wyt ti, ti wyt yn glanhau'r clwyf dyfnaf. Dân cariad, anadl pob sancteiddrwydd, rwyt ti mor felys i'n calonnau, rwyt yn llenwi dyfnderau'n calonnau, a pheroglau dy ras a'th rhinwedd. Er gogoniant Duw Dad, ac er anrhydedd Iesu Grist, ein Harglwydd. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Anrhaethol ddawn yr Ysbryd Glân. Un iaith ac un ymadrodd oedd i'r holl fyd. Yr adnod gyntaf o'r unfed bennod ar ddeg o lyfr Genesis. A fyddech chi'n hoffi byw mewn byd lle y siarader yr un iaith gan bawb? Un iaith ac un ymadrodd i'r holl fyd. O mor hwylus fydde hynny'n gwneud teithio o un wlad i'r llall. Bydde pawb yn medru cyfathrebu'n hawdd â'i gilydd, bydde llai o gamddeall a bydde'n anodd dramgwyddo rhywun ar ddamwain trwy ynganu gair mewn iaith anghyfarwydd i ni'n anghywir. Bydde'n creu undod, y teimlad bod pawb yn perthyn i'w gilydd. Meddyliwch, bydde ymwelydd byth eto yn cerdded i mewn i dafarn ac yn teimlo'n anghysurus wrth glywed pobl yn siarad mewn iaith estron ac yn dechrau meddwl bod pawb yn siarad amdano fe. Meddyliwch, bydde neb yn teimlo bod eraill yn siarad tu ôl eu cefn trwy ddefnyddio iaith estron yn eu clyw byth eto. Meddyliwch am yr holl arbed arian. Bydde dim angen cyfieithu bellach, bydde dim angen arwyddion dwyieithog neu deirieithog, bydd pawb yn deall ei gilydd yn grand. Meddyliwch, bydde dim angen treulio oriau yn dysgu iaith newydd, yr holl ymdrech a'r holl, holl chwysu a chur pen i ddysgu cenedl enwau neu rhediad y ferf, a ta-ta, hwyl fawr i'r treigladau bondigrybwyll a rheolau gramadegol afreolaidd sy'n baglu pob siaradwr rhugl ym mhob iaith ac sy'n llorio ac yn danto dysgwyr mor hawdd. Meddyliwch, petai pawb yn siarad yr un iaith, efallai bydde'n golygu diwedd ar anghydfod a gwrthdaro, diwedd ar bob cenedlaetholdeb ac eideoleg gul ac eithafol. A meddyliwch beth allai'r ddynoliaeth ei chyflawni petai pawb yn siarad yr un iaith. Efallai adeiladu dinas a chanddi tŵr uchel a'i ben nid yn cyrraedd y nef, o na, ond a'i ben yn y nef. Meddyliwch, un iaith ac un ymadrodd i'r holl fyd. Dyna fyd fydde hwnnw. Wel, mae'n rhaid i mi gyfaddef, fydden i ddim am fod yn rhan o'r fath fyd o gwbl. A dwi'n credu, petawn i'n byw yn y fath fyd, dwi'n credu fy mod i'n ddigon benstiff ac ystyfnig i fynd ati a chreu fy iaith fy hunan er mwyn bod yn wahanol. Mae'r gormod o'r annibynnwr yn perthyn i mi. Un iaith ac un ymadrodd i'r holl fyd, arbed na ni o arglwydd daionus o'r fath dynged. Yn wir, onid iaith, ac am hynny, pob iaith, yn rhan o gyfoeth y ddynoliaeth, ac onid ffrwythau iaith, barddoniaeth, chwedloniaeth, llenyddiaeth, boed yn ysgrifenedig mewn llyfrau neu ar gof a chadw yn y traddodiad ar lafar, sy'n dal yn fyw ac yn iach mewn rhai diwylliannau, yw wir trysorau'r ddynoliaeth. Nid yn unig y mae iaith ac ieithoedd yn cyfoethogi bywyd, maen nhw'n rhoi llais i'n teimladau a'n meddyliau, a hefyd, mae ein mamiaith yn lliwio ac yn dylanwadu ar ein teimladau, a'n syniadau, a'n meddyliau. Mae iaith ac ymadrodd i gyd yn rhan o weiad cyfoethog y ddynoliaeth. Ac wrth ddysgu iaith arall, cawn fynediad i ddiwylliant a ffordd ychydig wahanol o weld y byd a hefyd i brofi'r byd. Mae iaith ac ieithoedd yn bethau i'w dathlu a llawenhau ynddynt, nid eu dilorni na'u bychanu trwy anwybodaeth a diogi. Mae'n ffaith drist. Ymhlith y 6,500 o ieithoedd y gwyddom ni amdanynt, yn ôl y sôn, y mae un ohonynt yn marw bob pythefnos, a'r byd o'i herwydd yn troi'n lle ychydig yn dlotach. Mae'r cyflwyniad hir hwn yn arweiniad i'r llith gyntaf heno o lyfr Genesis, stori Tŵr Babel. Mae'n stori hynafol iawn. Mae'n stori gyntefig iawn. Yn llyfr Genesis, mae stori Tŵr Babel yn dod yn syth ar ôl stori Noa. Ac felly, wrth ddilyn cynllun hanes Genesis, Mae'n gwneud berffeth synnwyr bod yna un adeg pan roedd un iaith ac un ymadrodd ymhlith y ddynoliaeth. Ac ar ôl i'r ddynoliaeth cynyddu mewn nifer ar ôl y dilyw, fe aethant ati i adeiladu dinas, a thŵr a'i ben yn y nefoedd. A wnawn i ni enw rhag ein gwasgaru dros wyneb yr holl ddaear, meddent wrth ei gilydd. Wrth gwrs, beth yr oedd y ddynoliaeth yn mofyn oedd bod yn debyg i Dduw, a medru cyrraedd y nef trwy eu dyfeisgarwch eu hunain, a chyrraedd y tragwyddol. Doedd y cynllun hwn ddim wrth fodd Duw, felly fe gymysgodd ei iaith a'i gwasgaru'r ddynoliaeth ar wyneb y ddaear, fel na allent byth eto trwy eu cynllunio a'u cynllwynio herio Duw yn y fath fodd. Fel dwedes i, mae'n stori gyntefig. Ond mae'n stori sydd â dau bwrpas pwysig iawn iddi. Yn gyntaf, mae'n stori sydd yn rhybuddio'r ddynoliaeth o beryglon uchelgais noeth a difeddwl heb iddynt yn gyntaf ystyried y canlyniadau. Oedd, roedd ganddynt y gallu, y dyfeisgarwch, yr adnoddau i adeiladu tŵr i gyrraedd y nef, ond beth oedd eu hargymhellion wrth adeiladu'r tŵr, beth oedd dymuniadau eu calonnau, pa dda oeddynt treulio eu holl egni yn adeiladu i fyny'r nef. Mae'n rhyfedd fel mae'r ddynoliaeth. Dyn ni'n hoffi adeiladu lan, tyrau mawr, o'r eglwysi ac eglwysi cadeiriol yn y canol oesoedd i'r skyscrapers o concrit a dur sy'n ymddangos fel madarch yn ein dinasoedd ac sy'n gwneud i ni deimlo fel morgrug bach yn eu cysgod. Awydd y ddynoliaeth i felly, i gyrraedd y nef. Ac er mae dyn wedi cyrraedd y gofod erbyn hyn, yr un yw awydd y ddynoliaeth i gyrraedd y nef ag yr oedd i'r bobl aeth ati i adeiladu Tŵr Babel. Yn ail, mae stori gyntefig Tŵr Babel yn ceisio esbonio ac egluro sut y daeth nifer o lwythau ac ieithoedd i fodolaeth. A'r esboniad mae Genesis yn rhoi i ni yw am fod Duw wedi eu creu felly, trwy wasgaru y bobl i bedwar ban byd, a rhoi i bob llwyth a'i iaith ei hun, ac mae Genesis yn ddi-flewyn ar dafod wrth roi y rheswm, rhag iddynt ddeall ei gilydd. Y stori hon sydd yn rhoi modd i fyw i bob ieithgi sy'n mwynhau dysgu ieithoedd newydd. Ond beth sydd gan stori Tŵr Babel a chymysgu ieithoedd ei gwneud ar Sulgwyn? Yr ŵyl hon sy'n dathlu dyfodiad yr Ysbryd Glân a genedigaeth a chenhadaeth yr Eglwys Gristionogol. Yr ateb, wrth gwrs, yw bod y Pentecost yn, stroi, yn troi stori Tŵr Babel ar ei ben. Yn Genesis, dyn oedd yn ceisio adeiladu tŵr a'i ben yn y nef. Ond yn llyfr yr Actau ar y Pentecost hwnnw, yr Ysbryd Glân a ddaeth i lawr o'r nef i'r ddaear a gwneud ei drigfan gyda'r ddynoliaeth. Ni all y ddynoliaeth byth gyrraedd y nef trwy ei dyfeisgarwch a'i gallu ei hun. Duw sydd yn dod lawr atom ni ac yn gwneud ei drigfan yn ein calonnau, fel y gwnaeth gyda'r disgyblion cyntaf ar y Pentecost hwnnw, i'n paratoi ni ar gyfer y nef i'r man lle yr aeth ein Harglwydd o'n blaenau ni. Ac yn hanes y Pentecost, gyda'r disgyblion yn mynd allan i'r strydoedd ac yn cyhoeddi mawrion weithredoedd Duw, yn sydyn yr oedd pawb yn ei deall, yn llefaru, pob un yn ei iaith ei hun. Ac yma fe welwn pob iaith yn derbyn urddas, pob iaith yn derbyn ei phriod le yng nghynllun Duw fel cyfrwng i gyhoeddi a chlywed y newyddion da am Iesu Grist. Nid mewn un iaith, boed hynny Arameig neu Roeg neu Ladin neu Saesneg, ond mewn iaith sy'n cyffwrdd â'r galon. Ac efallai dyna wir rhyfeddod y Sulgwyn, a gwaith rhyfeddol yr Ysbryd Glân yn ein byd ni heddiw. Er yr amryw ieithoedd, er y bobl o amryw wledydd, boed yn Iddewon yn Jerusalem neu'r cenedl ddynion yn ein hail ith, a Paul yn pregethu, a'r Ysbryd Glân yn syrthio ar bawb, Iddewon a chenedl dyddynion, fe welwn fod Duw trwy'r Ysbryd Glân yn casglu ynghyd trwy ei ffydd yn Iesu Grist Arglwydd pawb, bobl iddo ei hun. Ac er i bawb siarad ei iaith ei hun, yr un iaith sydd yn ein huno ni, sef iaith y galon, iaith cariad, iaith sydd yn casglu pawb ynghyd. Felly boed i ni y Sulgwyn hwn, wrth i ni ymfalchïo yn ein hiaith, i fod yn effro i iaith cariad, yr Ysbryd Glân ar waith ynom ni, y cariad a welwn ac a brofwn ym mywyd Iesu Grist, a hynny trwy nerth yr Ysbryd Glân. Amen. Tyrred ysbryd yr addewid o'r uchelder pur i lawr, a'n dyddoniau cadwedigol i ddwys bigo tyrfa fawr. Drwy garnefau fry a disgyn ar bob oedran heb wahân, tan mor byd a'r eglwys hefyd, ag effeithiau'r dwyfol dân. Gweithion rymus ar y neidiau, galw ffurf yn awr i chdi. Gwawriad bellach ar y ddaear, hyfryd ddyfiau jwbili. Chwythed y dyhewyt nefon, nes adfywio pawb i gyd, nes bod rhinwedd y sancteiddrwydd yn teyrnasu dros y byd. Tangnefedd Duw, sydd uwchlaw pob deall, a gadwa'ch calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i Fab Iesu Grist ein Harglwydd. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.